Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Prorocy pełni natchnienia zwiastują Bożą nowinę. Już wkrótce Chrystus nadejdzie, zbawienie niosąc ludzkości. Dlatego światło poranka przenika serca weselem, a przyszłej chwały zapowiedź już dźwięczy w hymnie radosnym. Gdy pierwszy raz Jezus przyszedł, to nie dla sądu nad światem, lecz aby rany uleczyć i uratować ginących. A drugie przyjście ostrzega, że Pan do bramy kołacze, nagrodzi wtedy wybranych wiecznością swego królestwa. Szukamy Ciebie, o Chryste, by ujrzeć Twoje oblicze, a mając udział w Twym szczęściu, wysławiać Trójcę na wieki. Amen. Bóg przyjdzie z Libanu, a Jego chwała zabłyśnie jak światło. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie, zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg przyjdzie z Libanu, a Jego chwała zabłyśnie jak światło. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę. Niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela. Boże moich przodków i Panie miłosierdzia, który swoim słowem uczyniłeś wszystko i w swojej mądrości stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by w świętości i sprawiedliwości władał światem, a sądy sprawował w prawości serca. Daj nam mądrość, która razem z Tobą zasiada na tronie. I nie usuwaj mnie spośród Twoich dzieci, bo jestem Twym sługą, synem Twojej służebnicy, człowiekiem słabym i żyjącym krótko, zbyt lichym, by pojąć sprawiedliwość i prawa. Choćby nawet wśród ludzi był ktoś doskonały, jeśli mu braknie mądrości danej przez Ciebie, za nic będzie poczytany. Z Tobą jest mądrość, która zna Twe dzieła i była z Tobą, kiedy świat stwarzałeś. Wie, co jest miłe dla Twoich oczu i co słuszne według Twych przykazań. Wyślij ją ze świętych niebios i poślij z tronu Twej chwały, aby przy mnie będąc ze mną pracowała i żebym mógł poznać, co jest miłe Tobie. Ona wie bowiem i rozumie wszystko. Moim czynom będzie mądrze przewodziła i ustrzeże mnie dzięki swej chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę. Niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela. Przygotuj się, Izraelu, na spotkanie z Panem, bo On już nadchodzi.
Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przygotuj się, Izraelu, na spotkanie z Panem, bo On już nadchodzi. Chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie z Syjonu i słowo Pana z Jeruzalem. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Zbawiciel świata wzejdzie jak słońce i jak deszcz na trawę zstąpi w łono dziewicy. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbawiciel świata wzejdzie jak słońce i jak deszcz na trawę zstąpi w łono dziewicy. Alleluja. Chrystus, Odkupiciel, przyjdzie wybawić tych, którzy do Niego wracają, z pokorą więc błagajmy. Przybądź, Panie Jezu. Panie, kiedy głosimy Twoje przyjście w chwale, oczyść nasze serca z wszelkiej próżności. Przybądź, Panie Jezu. Panie, niech Kościół, który założyłeś, głosi Twą chwałę wśród wszystkich narodów. Przybądź, Panie Jezu. Panie, niech Twoje prawo, światło serc ludzkich, umacnia tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Przybądź, Panie Jezu. Ty chcesz, by Kościół głosił nam radość Twojego przyjścia. Spraw, abyśmy Cię przyjęli z gorliwym oddaniem. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże,
przez narodzenie Twojego Syna z Najświętszej Dziewicy Maryi zajaśniała przed całym światem Twoja potęga. Spraw, abyśmy zachowali nienaruszoną wiarę w tajemnicę wcielenia i sławili ją z pełnym miłości oddaniem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.